Gece bugün hepimiz evde. Anam, babam ve kababam, Musa Solo ve dedem. Çiftçi sosu donattı, asamaka oturdu. Besmecek ve basvay, tatlı tatlı asay. Kapıdan ağam girdi. As tatlı olsun dedi. Asakan için hepimiz elhamdülillah. Ана тіліне балачықларының севгі ашыламақ. Ана тіліне құлақлары алышсын. Олар евінде, интернеттен еп ана тілінде видеоларыны бақытсынлар. Құлақ алыша ве балачықлар дан құлай лафетмеге башылайлар. Ана тілінде лафетмек ұтанмақ керек мей. Бұ қырым татар тілінің бұтын шевелері о бізім тіліміздің байлығы.